Oyente, bon tardi, bon bini serka nos awe den nos programa 1094.7 Deporte, kaminda ku nos ta trese nos nos puntonan i nos informashonnan pa dilanti pa tur tur oyente ku ta skucha nos i esnan ku ta mira nos tambe riba Facebook, tur e plataformanan. I nos ta bisa un bon dia na tur tur nos hendenan, un bon dia na nos Special Olympicsnan, Ryan, Renny, Erika, Boris, Feliciano, tur tur hende ku ta skucha nos i esnan ku a hasi aña awe, un felisitashon ta bai di parti di nos i esnan ku tin kibrante di salu, beterschap, esnan ku a kome kawa bon probecho, esnan ku ta kome bon apetit, ke men di ban mira laga nos ban kuminsá mesora paso awe bo mester sa e dianan aki skol a habri tambe shownan, jefrounan. Masha masha éxito pa yuda nos nos muchanan guia nan bon hopi éxito pa boso forsa bendicion y muchanan tambe haci boso best ya nos tin un schooljaar fructiviro ke men di esey mi ta desea tur tur hende pa bay bay dilanti no haci cos di kens Hasi kosnan bon, hasi boso huiswerk, traha bosnan huiswerk, pa asina bosnan tin bon punto i kòrda den e promé trimèster sali ku e punto haltu, pasobra kon ku bai bin di dos ku di tres trimèster bira mas difísil. Ku bo sali den e proménan aki ku e puntonan haltu, di mes ora bo bai kai un tiki atras, bo ta bo gemiddelde na fin di aña ta sali bon tòg. Esei ta parti di un ex docente di mi parti ke men di shonan ba mira bunita schooljaar 2025 2026. Nos a ranka sali mesora ku nos deportenan manera kustumber, manera ku mi ta bini ta papia di e beisbòl, Major League Baseball, di Liga Grandi, duna e resultadonan di ayera diesnuebe ocho 2025, nos ta haña ku Detroit Tigers a gana Houston Astros ku skor di 1-0. Esei tabata un wega shownan den dies inning. Detroit tabata mester dies inning pa el a derotá Houston ku skor di 1-0. Toronto Blue Jays a gana Pittsburgh Pirates ku skor di 7-3. Saint Louis Cardinals a dal Miami Marlins ku skor di 7-4. New York Mets a dal Washington National ku skor di 8-1. Philadelphia Phillies a gana Seattle Mariners ku skor di 6-4. Baltimore Orioles a dal Boston Red Sox ku skor di 4-3. Hopi pèrtá, pèrtá, pèrtá. Atlanta Braves a gana Chicago White Sox ku skor di 11-10. Super pèrtashonan. New York Yankees a sa di gana ayera. Pabien pa tur hendenan ku ta New York Yankees na Boneiru. 13-3 el a dal Tampa Bay. Kansas City Royals a gana Texas Rangers ku skor di 5-2. Oakland Athletics a gana Minnesota Twins ku skor di 6-3. Nos tin Los Angeles Dodgers a gana Colorado Rockies ku skor di 11-4. Cincinnati Reds a dal Los Angeles Angels ku skor di 6-4. Arizona Diamondbacks a dal Cleveland Indians ku skor di 6-5. San Diego Padres ta dal San Francisco Giants ku skor di 5-1. Chicago Cubs ta dal Milwaukee Brewers ku skor di 6-4. Esei tabata un wega ku a keda tras di dia 18 na un ayera, ke mende na un dòbel ayera. Esei ta e promé wega ei Chicago Cubs ta gan'é ku skor di 6-4 la gana Milwaukee i e di dos wega tambe Chicago Cubs a sabi di gan'é ku skor di 4-1. Weganan pa awe. Awe nos tin nos weganan kaminda ku bo ta mira Toronto ta na Pittsburgh Pirates, Seattle ta na Philadelphia Phillies, Houston Astros ta na Detroit Tigers. Cleveland Indians ta na Arizona Diamondbacks, Saint Louis Cardinals ta na Miami Marlins, homber dushi wega pa bai wak, pega pega ku kas aki, ta na Miami aki, dushi pa wak, hombre hendenan ku ta na Miami, bon ya kas tur hende bin ku fakansi kaba, fakansi a kaba, bo ta bo ta haña masha hopi hende wor aki for di Boneiru. New York Mets ta na Washington National. Chicago White Sox ta na Atlanta Braves, New York Yankees ta na Tampa Bay, Texas ta na Kansas City, Athletics ta na Minnesota Twins, Milwaukee ta na Chicago Cubs, Los Angeles Dodgers ta na Colorado Rockies, Cincinnati Reds ta na Los Angeles Angels y San Francisco Giants ta na San Diego Padres. Shownan, esey tabata un tiki baseball y nos tin e standing tambe, pasobra esey nos tin basta dia sin anunci'e. E standing, bo tin American American League East, esey Toronto Blue Jays ta na prome luga ketu bay. Bo ta haña di dos a subi bin cay na di dos awor aki New York Yankees. Despues di tres, Boston Red Sox, ke men di e tres na e dos na New York Yankees ku Boston den momento ki nan ta posishoná pa haña wild card. Yankees sigur, Boston tin ku wak kiko ta pasa den e otro poolnan pa e ta no miyon number tres pa e pasa pa e wild card, kaminda ku Tampa Bay ta number kuater i Baltimore Orioles ta number Sinku kaminda ku bo ta haña den kuminsamentu de temporada, bo ta haña ku Baltimore ta na kabes di spela para baba te awor aki e ta den bòm. American League Central, Detroit, Detroit ta ta na promé lugá, Kansas City na di dos, Cleveland Indians na di tres, Minnesota Twins ta di kuater i Chicago White Sox ta den bòm. Esei mi ta mi ta mir'é mashá, Chicago White Sox e ta bin ta hungando un pelota un tiki ferfelu, un tiki malu. American League West, Houston Astro a kue promé lugá despues un despues ku el a kuminsá un tiki swak, pero e t'ei. Bo tin Seattle Mariners ta di dos, Texas Rangers di tres, Los Angeles Angels ta di kuater, yama pa Kenley Jansen shownan. Oakland Athletics den bom. Ta te den bom. Nos tin National League East. Esei ta prome luga. Nos tin Phillies di Philadelphia. Despues nos sigui pa New York Mets di dos. Miami Marlins tabata malu, pero e tambe a krekeche subi, subi, subi. Awor kitan di tres luga. Ke men di e ta bringa pa e Wild card, pero mi ta mira Boston-nan ta hopi mas bon pará kuné. Di kuater, esaki sí ta un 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 tegenvaller ku ta Atlanta Braves ta te di kuater lugá. Ke men di esei tambe mi ta mir'é poko skur. Washington National ta den bòm, esei mi ta esei mi ta kere ya e ta fo kaba. Nos tin den National League Central, Milwaukee Brewers ta na prome luga, Chicago Cubs ta na di dos, hopi bon, Cincinnati ta na di tres luga, Saint Louis ta na di kuater luga y Pittsburgh Pirates ta na di sinku luga. Nos tin National League West kaminda ku Los Angeles Dodgers manera semper ta na promé lugá años i años. Hende aki mi ta kere e e parti ei West National League West un tiki un tiki swak pa Los Angeles Dodgers. San Diego Padres ta na di dos, San Francisco Giants ta na di tres, Arizona Diamondbacks ta di kuater i Colorado Rockies ta den ultimo. Shona ora ki nos ta bai drenta sèptèmber, despues òktober nos ta bai haña e e weganan pa bai ku e Seri Mundial. Shonnan, Despues di beisbòl, no, mi ta sigui ku beisbòl un rato asina aki, esei ta nifiká ku nos tin nos arubanonan shonnan, hombre, nos arubanonan ayera a sabi di gana di Canada. Nan a gana di Canada 6-1, esei ta buta ku nan ta bai hunga e semifinal den e Little League World Series. Ke men di bo ta haña awe nan ta hunga ku Hapon. E e segun mi ta 5 or djatardi bo por mira esei riba ESPN. Ke men di bo por wak e wega ei. Chèke, boso por mira e wega. Mi ta bai wak ku mi por mir'é, pasobra mi no tin muchu tempu, pero mi ta wak tòg ku mi por wak un yapa, pasobra kon ku bo mir'é, kon ku bo bir'é, Kòrsou, Aruba ta nos rumannan di semper semper. Anto nos ta, ami ta dùim pa Aruba sigui pa e final. Dus Hapon ta un wesu duru, Hapon nan aki ta wesunan ku ta hendenan ku ta sali kampion hopi bia, pasobra e muchanan ei tin hopi disiplina. Men di dor di nan disiplina nan ta sali i mi a lesa artíkulo di Aruba tambe, nan ta dediká, nan tin hopi disiplina, hopi rèspèt i hopi lucha i nan ta bringa huntu pa nan bai sigui i ku nan por gana e título di kampion pa Beisbòl Little League World Series. Oke, shownan esei tabata un tiki di e. Rugo, prepara bo. Mi ta bai tin Rugo na telefon awe. Nos a buska kontakto ku Rugo pa nos papia un tiki tokante di Kaya 4 i Kopa FFB. Bo mes sa esei nos e dianan aki ta esei ta hot. Ayera ku antayera, sorry lei mira, ayera Renny a duna hopi kos over di nan, di e wega di djaluna. I ami lo tin masha nada di bisa over di dje. Un kos di bisa tabata un wega tremendo, un wega tremendo. Mi tin un par di remarke chikitu si di algu ku ta ku a pasa hopi bia ku Real Rincon. Si bo tin Rugo, Rugo nos ta buskando kontakto ku bo prepará. Buta bo telefon klai pa nos kombersá un ratu. Despues mi ta bin riba kaya 4, Kopa FFB, kon e stan ta awor aki i un kos tambe despues nos tin un ratu pa bèl. Bo tin Rugo? Nos nos ta pa nos pa nos oyentenan bèl kòrda riba e galiña i tambe kòrda riba e Karchi pa e final ku di Rey Fireworks. Ke men di Rey Fireworks ta duna un persona e karchi ku ne tin den awor falta laga mi wak unu dos tres wega te ainda niun hende no Te ainda niun hende no a gana ni un pia di galiña, ni un hala nan no a gana. Ban wak den wega djawe-nochi, wega di djasabra i wega di djadumingu ku por tin un ganador. Ya, Rugo ta den aire. Rugo, bon tardi! Bon bini serka nos! Bon tardi Rey, bon tardi na bo radio escuchasan. Ok, Rugo, Kaya 4 ta den full swing, Copa FFB ta den full swing, konta nos kon a bai i kiko e perspektivanan ta pa e sobrá di e Kaya 4 i e Copa FFB. Korekto. Manera tur rende por a presenciá ultimo partido di Kaya 4, nos ta hañando basta fanátiko ku ta yegando stadion pa presenciá partidonan di futbòl, kual nos di parti FFB tambe komishon ku ta enkargá ku e kampeonato ta hopi kontentu ku e asistensia di fanátikonan ultimo weganan i tambe komportashon di fanatikada ku ta presenciá e weganan. Kopa FFB djadumingu ultimo e ekipo di Juventus a pasa pa e final despues ku nan a derota ATC. Djabierne awor ta toka turno na Vespo i Uruguay pa determina ta kua ta e ekipo ku lo enfrenta Juventus djabierne otro siman 29 di di augustus sorry. Ok. Anto kon kos a bai? Ke men di. Kon bo bisa ku bo ta satisfecho, ma kiko mas bo por bisa di lokualnan ku nos a haña kaba i kiko bo ta ferwagt ku nos lo bai sigui haña? Ok, manera un di tur ku ta sigui e deporte por mira ku e kaya kuater tambe ta basta interesante. Bo tin dos ekipo kual ta Real Rincon i Flamingo ku ta ku ya tin kuater punto. Bo tin awenochi Vitesse kontra di Independiente pa ocho or. Djasabra bo tin Vitesse kontra di Real Rincon tambe pa ocho or i djadumingu nos lo tin Atletico Flamingo enfrentando Independiente pa shete or djanochi. Pues di ei mester saka e dosnan ku ta klasifiká pa e gran final. E gran final lo ta djasabra 30 di augustus. Korekto. Ke men di tur hende tin ku prepará pa 30 di augustus ku nan tim ta den òf nan tim ta fo, pero pa basha bai Rincon Antonio Trinidad bai wak wega, òf no? Korekto. Parti di komishon di kampionato huntu ku FFB nos ta ando duru. Pa e fin di siman cual ta 29 y 30 bira un fin di siman di futbol. Diferente actividadnan rondó di e dos finalnan cu ta bay tuma lugar. Mi sa di otro islanan bisiña cu tin diferente interes di e amantenan di futbol pa presencia e dos partidonan ey cu lo bira e weekend caminda nos ta cera campeonato 2024, 2025. Ok. Despues di. Dia 30, Kiko ta den pipeline? Kiko nos tin? Despues di dia 30 e kampion i subkampion lo hunga Kopa ABC di Aruba, bo tin ekipo di Britania i di Kòrsou, Jong Colombia. Hustamente te dos ekiponan ki aña pasá tabata den Kopa ABC kaminda ku Britania a titulá kampion aña pasá. Entonces awor aki ta wardando e dos rivalnan di Boneiru pa e ta konosí ta kua longa den e promé wikènt di sèptèmber. Ok, ok. Kiko mas Rugo tin di konta nos, nos oyentenan? Ok, nos di parti FFB ta invitá sigur tur e fanatikada di bon futbòl pa for di awe i tambe e wikènt aki pa presensiá e partidonan na Stadion Antonio Trinidad. Anto nos lo bin bèk otro siman ku mas informashon pa loke ta trata e dos partidonan final i sigur mirando e partido di djaluna ultimo i kaminda ku bo por a mira un rei basta largu pa loke ta trata Personanan ku tabata warda den rei pa por a hasi nan entrada na stadion, nos lo bai purba hasi un voorverkoop di karchi. Sigur e 29 i 30 ya nos ta, ya e kos por kanda un tiki mas lihe. Pasobra mi tin sigur ku tin hopi fanátiko n'e promé dies ainda tabata pará den rei parti pafó. Rugo, un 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 idea no. E stadion tin dos porta. Parti nort. Bo por hasi uso di tur dos e portanan paso ku bo bende ku bo bende den voorverkoop, na dado momento bo ta haña hopi hende ta para pa drenta tòg, bo ta haña rei tòg. Un ta posibel ku bo por buta laga no bisa e dos entradanan ei pa hendenan drenta? Pregunta no? Korekto, esei nos ta papiando den seno kaba riba dje i mi ta kere Na momento ku esei ta konosí nos lo hasi esei tambe. Ok, ok, ok. Anto den e reglanan internashonal nos a mira ku ora ku nos tabatin Boneiru ta hunga kinan ku CFU ku Concacaf nan ta buta ku hende no mag para patras di e palu di golnan ni parti nort ni parti sùit. Esei lo ta bai ta den e final òf nos a bisa ok laga nos keda ku nos tradishon? Mi ta kere ultimo por nota si ku serka serka di e backstop parti nort tin algun draaihakennan pone ku di modo E fanaticada no por yega cerca cerca di e portero. Pa ke wega final mi ta kere nos ta mantene asina tambe. Anto Sigur mester aplaudí e bon komportashon di e fanátikonan último weganan. Anto e ora e parti sùit sí nan por hasi uso di e tribuna. Korektamente, parti sùit lo nos lo tin ku a biele mirando sigur e último wega ku tabata tin bastante fanátiko i bo ta mira ku mas ku e futbòl ta bai ta yegando su final fanatikadanan ta ta kana haña kaminda pa stadion pues lo tin ku bai abri e parti tribuna ei tambe. Ok. Anyhow, Rugo, nos ta lag'é te aki. Danki. I manera bo bisa, mi tambe ta ripití djis aki e e e yamada na e fanátikonan. I mi lo bai bisa tambe kuantu hende a drenta, pasobra mi tin es gegevens ei. I si bo tin kualke informashon, kuminsá, Colin, bini, drenta. Si bo kere mas bien pa otro siman, nos ta bai tin informashonnan ki lo por verwagt den stadion pa ku e dos weganan final di bintinuebe i trinta. I mas ku klaro esei nos lo komuniká na tur e radio oyentenan. Ok. Un pregunta chikitu. E final di Kopa FFB esei ta ta por nada òf mester paga p'e? No. Tur e finalnan, inkluso e weganan di Kopa FFB, nos ta kobra normal. Pues esei tambe lo tin ku paga normal p'e. Ok, ok, ok. Ey Rugo, masha masha danki pa bo informashon i nos a keda asina ei. Sigui skucha ku bo tin mas kos di bisa, djis yama nos. Mayan tambe nos ta ei, djabièrnè nos ta ei. Yama nos, duna nos informashon. Ok, danki. Ok. I pasa un bon tardi. Ok, danki Rugo, danki. Ok shownan esey tabata Rugo, boso me tende kiko Rugo a pidi, Rugo a pidi masha fanaticonan yega, comportacion a bay bon, esey ta hopi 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 importante shownan, e con ami stima nan caminda cu ora cu hende ta comporta su mes y eynan bo ta wak cu nos por, nos por, tende ki no bisa nos no por pasobra ta hende nos ta. Y shownan, shownan laga mi caba e pida aki despues no ta yama bon? Laga mi caba djis ki nos ta yama mitar aki na dos tres minuut bo por yama bon? Si, mi kier a bisa e cantidad di hendenan cu a bishita e wega di tin oyente den aire? Ok, di dia e prome wega cu tabata diestres di augustus cu ta Vitesse Flamingo Kaminda ku ta tin adulto 330 hende ka paga pa wak e wega, zestig plus tabata 74, mucha tabata 93, un total di 497. Djainan e wega di 15 ku tabata entre Real i Independiente, dia 15 ougùstus, adulto a drenta 292, 60 plus 94, Mucha, 72, un total di 458. Djeinan nos a haña e wega di dia di dia 18, ku tabata djaluna ei, di Real kontra Flamingo. Esei a kiba rèkòrt te na e momento aki. Paso Despues di e, bo ta corda e wega di nos muchanan cu a bay final Flamingo contra ATC? Eynan nan cinco shen pico hende drenta esey tabata esun mas halto. Despues a bini a bini esun di, no, despues a bini esun di djasaba, di djaluna, despensa, 18 cu ta Real contra Flamingo, caminda wega sali dos dos, eynan a drenta 554 adulto, 60 plus ta 108, mucha tabata 88, total 750. Ke men di el a kue 750 y mi ta verwacht e cifras ki dobel Den final mil 2000 me e por bira pa mi mas tantu mas great. Awe nochi tambe shownan basha ban stadion. Ok, un analisis chikitu asina aki over di e standing te n'e momento aki. N'e momento aki tur bo ta haña Real ku Flamingo onga dos wega. Kada unu tin un wega ganá, un wega empatá, sero pèrdí. Bo ta haña Real tin gol na fabor seis, gol kontra kuater, su doelsaldo ta plus dos, e tin kuater punto. Flamingo tin dos wega hungá, un ganá, un empatá, sero pèrdí. Kuater gol na fabor, tres kontra, su doelsaldo ta plus unu, e tin kuater punto. Un kos tambe mi tin ku bisa seka Real tin kuater karchi gel, Flamingo tin nuebe karchi gel. Niun tim no tin kòrá. Esei ta hopi bon sho nan timnan sigui mantené e parti ei. No haña kòrá, ya gel tin ora bo tin ku hañ'é pa kualke hugada purba moda di haña ménos karchi ku ta posibel. Oke, nos tin Vitesse na di tres lugá kaminda Vitesse tin un wega hungá, e tin sero ganá, sero empatá, un pèrdí, e tin un gol na fabor, dos kontra su doelsaldo ta min ein, kaminda ku e tin sero punto i e tin un karchi gel. Esei ta un bon punt di salida pa Vitesse. Independiente tin un wega hungá, sero ganá, sero empatá, un pèrdí, dos gol na fabor, Kuater gol kontra su doelsaldo ta min twee, anto su puntonan ta sero, e tin sero karchi hel. Kòrá nos no tin mes, e kos ei ta hopi bon, ma e kampeonato por kaba sin un karchi mes kòrá. Ke men di hel despues bira kòrá esei por, mi ta apsete. Oke, dus bo ta mira kon e clubnan aki ta. Na es momento ki Ryan, Renny, ami nos a comentá esei caba cu bo ta haña cu n'e momento ki tur e cuater equiponan aki por ta den final. Anto despues de wega djawe tin cambio. Despues de wega djawe tin cambio. Si Vitesse gana, Independiente ta fo. Si Independiente gana, Vitesse ta fo. Na un empate bo ta haña ku Vitesse ta enfrentá Real, e ora e ta bai drenta seka Real ku un punto. Bo ta haña, maginá bo Vitesse gana Real, e tambe ta bai kuater punto. Si Independiente gana Flamingo, e tambe ta bai kuater punto. Bo ta haña tur e kuater ekiponan ku kuater punto riba un empate awe. Kòrda bon, tende e e e tende e senarionan bon. Anto einan Dulsal no ta bai konta. Dulsal no ta p'esei hopi bia. Anto Vitesse tin min ein, Independiente tin min twee. Si tin un empate awe e doelsaldo ei lo keda mesun kos, úniko ku nan tin ku bai gana. Vitesse tin sòru pa e gana Real pa e limpia e min ein ei i Independiente tin gana Flamingo si nan ke pasa pa bira e ora ei pa nan doelsaldo drecha pasobra na e momento ki si nan tur kuater keda empatá manera e ta bo ta haña ku e doelsaldo di Real ta mion i di Flamingo bo ta haña sa Tambe ke men di ta depende kon Independiente gané bo ta bai haña un kambio den doelsaldo. Ke men di esei te i awe nochi un pèrdida pa un di e ekiponan aki esun ku pèrdè ta afó e ora e senario ta bira esun ku gana te bai sera ku Real ku Flamingo nan tres ta bai bati kabes pa number un ku number dos. Anto bo ta haña stel ku Vitesse gana e ta bai duna Real doloi kabes paso e mester gana e mester gana Real pa e por bisa e ta den i si e empata e ta bai kuater e ora ei bo por bisa Flamingo Mes sorry, Independiente tin gana Flamingo, anto Dulsaldo ta bay conta. Ke men di eynan bo ta mira cu tur cos por pasa weshonan ora bo mira e standing aki na e momento aki. Aki na un diestres pa diescuater ora no sa precies kico a cambia, con cos a cambia despues di awenochi, pasobra mi ta kere cu Vitesse cu Independiente nan ta bin a Laguma, nan ta bin pa gana. Ke tu bai nan ta bin pa gana. Otro kos ku mi tin ku bisa, anto djabièrnè, manera Ray a bisa kaba djabièrnè bo tin e semifinal ku ta Vespo Uruguay. Anto despues pa djabièrnè di otro siman bo tin e final di e Kopa FFB. Oyente, bo ta den aire. Bon tardi. Bon tardi Rey, kon ta? Bon. Bon, kon ta? Kon ta ku? No, bai a bai visita Flamingo, Flamingo nan a tremendo, tremendo, nan tin e wega den nan man completamente. Nan a duna e wega tur dos momento, prome mitad plus di dos mitad. Si. Ta uno. Di dos, un empate awe, tur dos tin nan prácticamente. Un empate no kumindá niun di dos rei, niun di dos. Un empate no ta kumindá Vitesse yin e team Independiente. Pasobra nan mester gana Flamengo hopi patiki, Si. pa ku wak nan wak ku Real i so e ta imposibel. No ku ta posibel, pero ta hopi difícil. Sigur, sigur. Un empate pa Vitesse gana Real hopi patiki. Laga nos ser sincero, e ta hopi difícil. Si, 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 si. Un empate niun di dos ta kumindá niun di dos. Si, esei ta bèrdat, pero bo mes sa, bo tin ku bis'é, paso e no ta imposibel. Bo sa nunka kiko por pasa, no? Den futbòl, den futbòl kos por pasa, bo sa nunka. Bon morning, danki brother pa bo Si. Pacheco, bo bo ke bo ke bo ke galiña? Wa, wa, Boris, lami, lami kapia. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Bon tardi, Rey. Bon tardi. Segun mi observacion, mi ta mira practicamente 90% e e final ta conoci, mi ta kere e ta e ta bira Flamingo Real, Flamingo Real Rincon. Mane ami ta wak, mi 90, so eigenlijk e ta bira hopi dificil ya caba Flamingo a kita Vitesse. Bon ya, Independiente lo por, pero Flamengo kita Vitesse gawa y Flamengo a a a a saca e empate ke Trabuco gawa. Ke men mi ta kere Flamengo tin casi practicamente tur den su man pa yega final. Awo tocante e gol saldo e manera wey por ta ta parce mane di uno, por ehempel, o si nan empata awe. Vitesse mester eindelijk mester gana Real Rincon dos pa nada. Aunke e diferencia entre nan dos ta tres, pero ta entre nan dos men. Ke men di, si Vitesse hinka un gol, e ta bai plus een, anto Real Rincon ta bin plus een, un plus een abou. Dus e mester gana, si e empata awe, e mester gana dos nada di Real. Pasobra ora ke hinka un riba Real, Real su score ta bin abou, anto Vitesse ta bai ariba. Ke men mi sa si e ta direct, no? Ke men di. Si, si. Es ku plan, mi ta kere, den den kaso di un empate independiente ku Flamingo, por ehempel, na final nan mi ta kere Independiente mester gana segun mi tambe dos nada of so. Ok, Pasobra ora ke ok. hinka un gol e ta bai plus, Ja. anto Tene, Flamingo ta tene, bin abou. mi, no, nos ta den tempo ki nos, sorry ku nos ta den tempo ku mi a korta bo. Un kos si mi ke puntra bo, duna e score djawe nochi pa bo gana e galiña ku un kachi pa final. Ken ta gana awe nochi? Mi ta kere e Independiente ta bai gana dos uno. Dos un. Independiente Vitesse dos Dennis uno. Young. Dos Dennis Ken ta e Younger. nomber? Dennis Younger. Kenneth Younger. No, no, Dennis. Dennis Dennis, Younger. Dennis, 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 si, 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 si. Ok, Ok. mi ta, mi Oh. ta tuma kontakto ku bo, bon? Ok, Ok, danki. ta bon. Ok, Claro. danki. Bon, danki pa bo reakshon. Kòrtiku, shonnan, esaki mi ta kier a bisa, Real a gana, a empatá ku Flamingo den e promé mitar den e 45 plus kuater. Ke men di na di kuater minuut ku nan a duna den e extra time, ei den nan Real a hinka gol gané. Anto e extra time nan a duna sinku minuut. Den e di dos mitar ta 90 plus seis. Bo ta haña ku nan a duna shete minuut extra, despues 90, den e di seis minuut Real ta gané. Ke men di esei Real a hasié hopi hopi. Shonnan, tende ki nos ta bai over pa e sigui pa e galiña awo ku e karchi di entrada. Nos tin un kaba skor, dos un pa Independiente. Nos a sigui. Ken ta na liña? Bon tardi. Felis atardi, felis djarason. Bia pasamos pone skor dos pa uno no, ta falta un minuut. Awe awe mi ta bolbe bai dos pa uno pa e ken e otro e Independiente. Dos pa uno pa dos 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 pa un pa pa Independiente. Pa Independiente. Si si. Ok. Jeffrey Skerpton. Ken? Jeffrey Skerpton. Aha, bo tene Jeffrey. Kapital di Tera Kora, mira. Hallo? Bo tin, bo tin gana di bai wak e final anto? Sí, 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 sí. Ok. Bon, danki ora ei. Siguiente yamada. Bam ei! Bam pa no bai. Aha, nan ta ei sí. Purba rápido shonan pa no haya mas tantu yamada ku. Hende bo ta den aire, bon tardi. Saludos, bon tardi Rey, con bai? Bon. Bon, ami ta bai wea cu Vitesse cinco pa nada. E por ta zona un tiki straño, pero esey ta e realidad djawe nochi. Aha, ta ken mi tin honor cune? Randall Bernabela. Ah, Randall, bon, danki Randall. Danki, danki, no pura aki. Si, oyente, siguiente, ban. Telefon, telefon. Ring pa mi tende. Ay, te. Oyente, bo ta den aire, bon tardi. Hey, bon tardi. Bo, pa, bai radio. Sí. Bo ta mester siña papia un tiki positivo di na radio, bo sa. Pasobra ku Independiente gana tur dos e weganan ku ne falta aki e bai seis punto, Real ku Flamengo perde, na afó. Bon. Ma, ma esei nos a bisa tòg? Ok, bon, danki. Score mi ke tende, score. Ma sera? Ok, Boris a canta safe aki, sera, paso e cos cu ta anochi t'ey, nos tin tres hende ca bel, caminda cu dos ta duna e score di dos pa uno pa Independiente ta gana y uno a duna e score sinku pa nada caminda cu Vitesse ta gana. Mi ta wak ken te awe nochi ta bay gana tanta galiña y tambe e karchi pa e final dor di Rey Fireworks. Bon oyente te mañan cu Dios su poder. Oyente bon tardi, manera boso sa awe nos ta dal e nos ta dal e Propagandanan dushi dushi asina aki caminda cu tin unu a bolbe drenta trobe, el a sali un rato, bolbe drenta, ke men di esey ta e hendenan caminda cu nan ta bisa bo, bo tin cu bay. Bo tin ku bai, pero bo no ke bai. Anto esei ta onderlinge hulp. Bo tin ku yama nan i na number telefon shete diesshete, 52 91 pa bo traha un afsprak ku nan pa bo por drenta seguro kaminda ku manera ku un kos pasa ku bo, niun hende no tin molèster rondó di bo, ni mama, ni tata, ni yu, ni kasá, kaminda ku nan ta sòru pa bo entiero ta Bai tremendo shonan. Haa awe nos tin nos koki, nos tin nos koki preferibel ku ta Omin Ras. Hombre, awe nan tei manera un bolo. Nan ta ofrece bo awe rabu di baka, ribs na den forno. Nan ta ofrece bo tambe snij bonchi, esta dushi no. Nan ta ofrece bo tambe bo por haña sea Ku aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, batata fresku halá o machiká manera nos ta bisa, sea ku su spinasi, amo e ko bèrdè mashá dushi mes, i bo ta haña e bèrdura herebé òf salada bèrdè, tambe tin galiña, pork chop i lomito hasá. Bo ta kon? Bo por yama nan, bo por app nan na number telefon plus sinku dos bia nuebe shete. 9, 6, 28, 26. Anto esei bo mes sa, bo ta dal nan un gritu, mira aki, nan ta, nan ta bisa bo mesora ata kos aki. I tambe bo por bai usa e, e transporte, e delivery, kaminda ku bo por bestel bo kuminda i bo ta yama e numero di telefon. 5 nuebe nuebe shete ocho seis binti ocho binti seis anto nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta pero kòrda ku bo tin ku paga e transporte apart ok shownan. Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliano y Willy. Ay ay ay, nan ta ofrece bo binticuater ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi. Bo ta haña di djaluna pa djadumingu servicio pa chupa beerput. E e, wanneer Renny a bisa skol a habri hopi hende na Bonaire, tur hende bin bek ku fe vakansi, mira aki ta beerputnan ta yena, so nos ta come hopi. Y tambe Laba bakinan grandi tambe. Nan ta duna servisio di loader, bobcat, vacuum truck. Nan ta duna tambe di backhoe, bulldozer. Yama nan, yama nan na number telefon shete ocho seis, 25, 55 of shete ocho sinku, 37 03 of 700 64 79. Esei ta Flamingo Heavy Equipment. Nos tin tambe huntu ku nos iFix Technology, situá na Hanchi Ambuana, ta ofresé bo marka di telefon i iPad pa drecha tur tipo di telefon. Nan nan ta einan nan i ta bende bo tambe tur asesorio di Telefon. Bo mes sa, bo por yama nan, yama nan, yama James, Sofie i Diego na number telefon 786 4 bia 3, 786 33 33. Ata, Mister Sweeper! E ta ofresé bo mashin di bari kaya, limpia sofa, tapijt, stul, laba kliko, Laba bentana, glas, onderhoud, nan ta onderhoud tambe bo veld di yerba artifisial, limpia den ofesina, kap ploeg pa limpia kantu di kaminda, mashin di limpia kolkenzuiger, bo ta haña nan ta limpia tambe bo outo, laba outo, etc. Stulnan di outo, Bo tin tur aki, nan ta trece tambe productonan pa laba cos abo fe exterior, nan ta bende nan, esey nan ta situa na caya Pos di Amor 22. Yama nan, yama nan na numero telefon shete shen sero nuebe 53. Ayayayayay shonnan, tende ki, kiko a pasa? Webunan di Wingtay, Punta Blanco Chicken Farm, win a bisa nos, tende ki, Kòrda bisa tur hende, kòrda riba empresa lokal. Bo por bai tur kaminda, pero kòrda riba empresa lokal. Ai bo ta haña win na number telefon tres bia shete sinkuenta diesdos. Aha, nos tin tambe huntu ku nos Obersi Group. Obersi Group, nan ta keda riba Kaya Grandi. Telefon shete djeshete. 87 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí. Tambe bo por plasifiseer, bo por traha bo tesis, bo por bend bo tesis. Bo skol a kuminsá, hopi biaha falta buki den kuminsamentu. Bai Obersi laga nan kopieer pida de buki, hoofdstuk een, hoofdstuk twee, bente pa bo nèchi nèchi. Anto esei tur bo por hasi. Nan ta keda manera mi a bisa na Kaya Grandi. 72 i nan number telefon ta shete djeshete ocho shete 41 yama nan bo ta palabrá tur kos ku nan. Ai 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 container a pega na unda esei ta interesá nos unda ku lo pega den mundo aki bo paki nan tin ku bin Boneiru tende aki un kaminda bo mester na Rocargo Services nan ta situá riba kaya Industria 12 i nan telefon ta shete djeshete seis sinku sero dos. Nan ta yuda bo trese bo karga ku bo konteiner te Boneiru sin para aki para ya, stòp aki pasa tal porta, trese nan ta tres'é dirèkt Boneiru pa bo. Shownan, bo sa mesa, bo ke hasi shelu kla? Shelu ta bira kla ku Rey Fireworks. Rey Fireworks ta bin ta hasiendo bon trabou, e ta tira su shownan i prepará paso ta bai tin un show pisá, bo su mesa dia 30 despues di futbòl, einan nos ta bai sòru pa tira un show pa tur hende mira ta kon ta tira show. Anto esei ta di Rey Fireworks. Kòrda yama Rey na number telefon shete ocho sinku nuebe tres seis sero òf shete nuebe sinku sero tres setenta. Kòrda shete siman promé ku e dia di aktividat pa nos por regla tur nos papelnan nèchi nèchi. Manera Rene bin ta bisa ora bo tende tiru kòrda no ta na Medio Oriente bo ta pero ta Rey Fireworks ta tira. Danki shonan, te mañan ku Dios su poder. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta recomenda bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di cos pa haci pa bo cas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di cose. Oh, masha hopi cos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Cerca Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayo, bestek grill, pa casa dos tres bia, cos no a bay bon. Bo tin pensa di casa atrobe? Devorcio a dal aden. Bo kier invita hendenan bin tuma nota di devorcio. Bo tin yu ta bay haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo Party Rent. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, vaca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bo hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòf na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta Pastechi and More! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label, nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Un dia tardi camnando riba caya, mirando un moza mi a puntrele con yam'e. E moza di, su nomber ta Griselda, con un. MCB. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason binti, binti di augustus. Manera djaluna nos a cuminsa cu e Departamento di Sociale Zaken duna tur e informacion kico e ta para pete. Mi ta onderstand asunto di social. Awe nos tin riba nivel di entidad publico e representantenan di Acceso cu tambe ta traha hopi enfoca riba e aspecto social di nos comunidad, vooral pa loke ta trata nos hendenan den e barionan. Seca mi tin sinta awe mi dilanti. E ta laga introduci su mes. Ami ta Maideline Martijn, director di Acceso. Correcto. Des the big boss ta sinta seca nos awe. Y banda dje? Shaidra Baromeo, mi ta coordinador di desaroyo Den bario. Mi ta magina mi ku bo tira e baston afó unda kokochá di bo. Si ta tin nos antes tempu liber. Ah bon. Shona, Akseso ta un fundashon, nan ta bisa un un kos ku a wòrdu traha huntu di diferente laga nos yama e stakeholders. Tòg duna nos un idea kon ta su plataforma e Akseso. Kie ta konsistí di dje? Bon, na Akseso nos tin tur e parti, laga nos bisa e parti soshal domein, laga nos yam'é asina. Nos ta e uitvoeringsorganisatie di entidat públiko ku ta hasi e parti sosial. Nos ta duna psicosociale hulpverlening, pero nos ta yuda tambe ku algun yudansa finansiero ku pa e hendenan ku no por sali afó òf ku tin problemanan. Por ehèmpel, yudansa ku entiero, si niun hende no por sali afó òf e persona no tin modo di ser derá. Pero e banda tambe serka nos bo tin e advies en meldpunt Guiami kaminda bo ta hasi un melding pa. Ora bo mira ku tin abuso di mucha, abuso den kas, abuso di hende grandi, tur eseinan tambe, einan tambe nos tin un ròl. I banda di dje tambe nos tin e pedagogische coachesnan kaminda nos ta duna konseho, aviso, yudansa na e pedagogische medewerkernan di e kinderopvangnan. Ok, dus e ta basta amplio boso nan trabou ta hasi. Pero awe nos ta e papia riba tur, nos ke enfoká riba. E trabou di prevenshon i den bario. Den bario. Esei tambe ta un ròl ku nos tin, nos ta manehá e sentronan di bario i nos ta sòru pa kampañanan di prevenshon pa yuda e siudadano ta mas outosufisiente, mas resiliente, konsientis'é di kosnan manera kon pa deal ku bo plaka, tur eseinan. Kon importante un bario ta den un komunidat? Hende komprondé. Sí, bario ta e, laga nos bisa, e fundeshi, e e wes i lomba di e komunidat. So e bario ta hopi importante. Si e bario ta bon, bo por bisa ku e komunidat tambe ta bon. Si e bario ta take care di su mes, si e bario ta usa su forsa, su talentonan pa drai e bario bon, bo por mira e ora ku un komunidat ta muchu mas stabil. Ok, bo por bisa si nos tin dies bario bon, nos tin un Boneiru bon. Si nos den e dies bario tin tres bario mankaron, kokochan. Ta kokochan tiki ora. Boneiru tambe ta kokochan tiki. Si, ta kokochan tiki ora. Bo ta influencia e totalidat. Si. Ok. Si. Bo a bisa un kos hopi bunita, e bario, ke men e énfasis ta seke bario Djabou bira riba y no djariba bira bou. No bisa e bario ke tin ku hasi, pero ban purba wak ke e bario mes ke hasi pa su mes, su mes felicidad, su mes bienestar. Si. Pa logra esei, kiko ta e kondishonnan segun bo san básiko ku un bario, kon ta struktura un bario? Bueno, den den meimei bo a papia di plataforma, dus kisas ta den den direkshon tambe. Sí, nos nos ta kere ku e bario di mes tin tin ròlnan ku nos ta hasi, ròlnan ku un gobièrnu supos si hasi, ròl ku e siudadano den e bario mes tin ku hasi. Dus einan kaba bo tin un un sort van un tripartit, kaminda ku bo tin ku ta den mesun Liña di vishon. pensamentu, sí. Eksakto. Dus un vishon ta hopi importante. Anto pa kada ken sa kiko nan tarea ta den e bario. Seka nos ta importante pa bo pa bo hasi inventarisashon, naturalmente kiko e bario ke, anto unda e bario mester yega. Anto a base di esei bo ta traha un plan pa bo por yuda otro kana yega einanan. Den nos kaso nos ta purba di tin kontakto ku e plataforma di bario, tin e barionan tradishonal di Boneiru, nan tin nan plataforma, anto nos tin kontakto ku e plataforma pa di e manera aki bo ta Bo bo tin un konekshon ku otro. Nos ta kere plataformanan ta e orea, wowo di e bario anto ku nan por bisa hopi kla kiko nesesidat di e bario ta. Tur ta in place awoki? Tur e plataformanan? No, nos ta trahando riba esei. Dus nos sa ku nan kada bario tin nan plataforma si inderdat, anto nos ta un ta mas aktivo ku e otro. Lógiko, si. Esei. Anto esei nos ta trahando riba dje. E aña aki a papia ku tur plataforma si pa nan wak e huntu ku e vishon Ku akseso tin huntu ku di nan, anto kon nos por topa otro anto pa nos por traha huntu. So nos ta focus hopi riba e parti di traha huntu pa nos logra. I manera Maida splika e bario ta nan sa, kada hende den un bario ta bo ta biba den e bario abo sa kiko ta, anto nos ta sostene pa nos bisa pa kristalisá e Ban tal ideanan ku kabes, tin. oke, Sí. oke. Kon e plataforma ta ser formá? Ku un elekshon, apuntashon, ta apuntá ta apuntá hende òf e bario mes ta bin huntu skohe un grupo? E tin un struktura kaba? Ya e plataformanan tin algun aña kaba ta eksistí, dus nan ta eksistente, anto nan mes di bario mes a skohe ken nan ke den plataforma, dus asina e ta funshoná. Dus nan mes anto nos a purba pa distribuí kada hende nan ròl pa e ta bira mas duidelik, mas fásil tambe pa nos por karg'é huntu. Hopi importante ora ta ora den un bario asina pa rekonosé ken ta lider, ken tin e kalidatnan di liderá, pasobra si no e ta bira un free for all. Despues tin ègt hende ku outoridat, mi ta maginá mi, ora ku nan papia den un bario ta skucha nan. No di bosnan banda, di bario mes. Asina e ta funshoná. Ora ku un un plataforma asina bini ku un proyekto òf bini ku un idea, nan ta nan ta haña akohida, sosten di e bario mes pa proyekto ku nan yega serka bosnan. Sí, sí, awor aki mi bai mesora na Rincon por ehempel, nos na Rincon awor aki, anto den Rincon nan a wak huntu des e plataforma, anto e great den plataforma tin diferente grupo di enfoke, dus ta un mucha homber yong, tin hende mas grandi, dus ku esnan yong por trese dilanti esnan ku ta grandi kaba kiko nan ta mira, anto awor aki e parti mas importante ta ku nan ta wak e meta, e meta e nesesidat di e bario, anto asina nos ta traha riba dje, anto huntu manera. Ta bisa ku nan ta mira ok e hobennan futbòl ta algu hopi great na Rincon. Nan ta mira kesei pero tambe nos sa ku den parti di futbòl nos sa ku tin hopi agresividat. Korekto si. Ok nan ke nos organisá ora ei huntu ku e hobennan pa konektá nan des pariba pabou noord zuid hasi un aktividat kaminda bo ta konektá e hobennan huntu anto ta promé ku solamente e futbòl Nan ta bai papia ora obe parti emoshon. Bo a komprendé ho. Dus ke men Kon bo ta kontrolá. Kon bo ta kontrolá emoshon anto esei Rincon ta hasi ora komo plataforma anto nos di akseso ta sostené nan pa wak ey kiko nos por hasi ki nos por fasilitá di akseso ki nos por bin kua instansia nos por yama kiko mi por regel por ehèmpel pèrmit dus asina nos ta traha Traha huntu huntu ku ok i e ta funshonando. E ta funshonando naturalmente no ta tur kaminda nos Ta ta mesun mesun leu no ta komprendé. dus e ta den desaroyo dus nos ta nos intencion pa sigui desaroyá esaki pa por yega na plataformanan fuerte ku ta yuda nos yuda p'e bario mes bai dilanti. Mande, si mi sinti nan mi ta mira hopi e e énfasis te einan to, oke rato bo sias no ta asina, énfasis riba nan yama e relashon relashon di hende. Kon ta ku e infrastruktura físiko di e bario? Infrastruktura Esei físiko. ta e plataforma ta bo ta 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 pro ta pro. Mi ta disi duna un par di ehèmpel. Sí, sí. Por ehèmpel ayera ora ku gezag ta kinan Rincon eigenlijk a bole usando Rincon nos tin sentro di bario. Nos tur sa e problema. Mi ta bai mi ta bai den dje. Un otro por bisa si pero nos no tin un bisa ku un a grita ki dia nos no tin un parke di di hunga. Un speel un speelpark. Otro por bisa bisa nos rooinan ta shushi. Korekto. Esei ta kai bei bo sa òf no? E no ta kai direktamente bou di nos responsabilidat. Nos ta manehá si e sentro di barionan ku ku tin. Eseinan nos ta sòru pa nan ta up to date, pa nan ta kaminda ku bo por bini anto rekreá. Tin aktividat un bes ki nos ta amplia riba e parti di aktividatnan ku tin. Pero mi ta kere ta importante bèrdat pa nos tin un ròl, por ehèmpel pa yuda OLB mira kiko ta e nesesidat den e bario. Dus esei tambe a yega sosodé den pasado ku nos a yega di hasi, mi ta kere nos, mi ta papia di Shaedra, a yega di hasi un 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 ròntje ku nan pa nan mira kiko e bario tin mester, unda e bario ta enzovoorts. Bo por mira si ku por ehèmpel di parti Indebon tin basta atenshon pa e parti di e Speelvelden. Speelveld, speeltuin i i e e kanchanan di deporte. Nan ta bezig drechando esakinan sòru pa tin lugá pa hunga. Dus tin atenshon pa e banda ei. Dus e ta un desaroyo. E nos no ta por ta kaminda nos ke ta, pero nos ta nos ta bayendo si den e direkshon ku nos ke bai. Ok. El a menshoná sentro di bario ku ta un ròl hopi importante den bario. Mi ta bai bèk hopi tiki dis kòrtiku hopi bieu. Ora ku e idea di sentro bario nase no tabata un kos di nos. El a bini djafó. Nos no ta akustumá. So nos ta sali ku bai un bala. Ok, entonces pa hende akustumá pa bin sinta un kaminda organisá e no tabata fásil. Kon e kambio Kon bosan ta sinti awor? E ta funshoná komo ègt un sentro di bario bon? Awor aki nos ta hasié mas atrobe ku bo di dos kas den bo bario, nos ta bezig forma esei, di kual no ta un propaganda ku nos a hasi, pero ya nos tin tres aña kaba ta hasiendo uso di e sentro di barionan, vooral e parti mehinte pa nos hende grandinan. Ku aktividatnan for di ocho or te ku diesdos or, kaminda nan ta informá nan mes, sosialisá ku otronan, Ya, bisa recrea cu otro na un manera masha bunito mes. Si, anto esey nos a mira cu tin e necesidad atrobe cu nan ke pa nos amplia esaki. Anto esey nos a cuminsa haci awor aki tambe, comienzo di september, e ta yama Bario Café. Anto caminda tur dia den un centro di bario nos ta dedica na nos grandinan di ocho or pa diesdos or. Esei nos a cuminsa cu e parti, e grupo di enfoke di nos grandinan, anto esei di bario mes, su horario di di habri ta ocho or, e ta cera nuebe or djanochi. Anto di cual nos ke parti e grupo di enfoke do diferente horarionan, cu dor cu mainda nos sa cu mayoria di hende ta na cas, anto merdia nos tin por ta e e hobennan esnan den bario cu no tin un opvang of toevallig no tin opvang e dia ei por bini, nos tin tambe e hoben adulto anto caba nos clausur'é cu e mayor nan. E mayornan mes? Si. Ok, ok. Anto antes nan tin tambe por ehempel cursonan di bolo, tra, cushi, cose. Ta tur e ideanan ei ta biniendo? Tur e ideanan ei ta bini. Nos ta bay cuminsa cu un cosecha den bo bario, dus cu tambe ta un proyecto cu nos tin hunto cu LVV, caminda dor cu awor aki bo mester mira produccion di LVV ta bay hopi bon. Anto e ora e acceso nos ta haya fruta cu berdura, anto nos ta bisa ok, ki nos ta bay haci cu nan? Mirando cu nos tin centro di bario nan ta bisa nos no ke duna un hende so, pero nos ke haci uso di centro di bario caminda bo ta bin sinta den centro di bario scucha kico e berdura of e fruta ta nifica. Anto e ora bo ta cosecha bo. Kosechá bo mes ku informashon, anto asina bo por bai kuné, anto nos ta yega ora aki ku nos ta hasi workshop, kaminda bo ta siña planta. Ya nos a siña tambe planta na kas. Esa simia ku bo haña di e promentòn, e simia ei bo bai kas kuné, bo a haña un workshop mesora kon ta planta. Anto asina tiki tiki nos ta kue pa nos por yega na e sent di bario, kaminda nos por tin un greenhouse grandi, kaminda tur hende di bario por yuda mantené e greenhouse ku Manera Abner a bisa ku por kushiná, nos por kushiná den bario despues di loke nos kosechá, nos ta kushiná por ta huntu ku e grandinan, e grandinan kushiná un tiki pa e muchanan. Dus asina ei e ta sigui bai. Dus esei ta e idea ku nos tin pa reaktivá esei di barionan. Hopi bunita. E ora ei ta bini mesora na na ta sprake atrobe ken ta dirigí. Bo sa ta e direkshon di di sentro. Pero e e sentro di bario mes tambe tin un un organisatie, struktuur chikitu. Ta nos mes. Ah, pero dus e un asunto bo tin un directiva separa mas? No, no, no. Nos, nos tin maneho di centro di bario. Completo. Nos tin hendenan cu ta sòru pa e centro di bario ta up and running manera mester ke ta limpi, ke tur cos teken. Men ta nos mes ta sòru pa esey. E bo ta apunta un beheerder tambe? Si, nos mes tin beheerder, corecto, si. Ok, ok. Ora, ke e e entero e centro di bario ta bou di bosan maneho, por asina. Boso ta kreando e proyektonan. Kon e bario ta haya sa? Kon kon boso boso manera? Hopi di nan mester nos hendenan di bario mes ta bini anto e manera mi ta splika ta un idea ku ta tin kaba algun aña ku plataformanan ku ke mira esei di bario aktivo di mainta te atardi. Anto e ora ei nos ta yuda ku nan ideanan tambe nos ta purba. Hasi esaki den e sentro di bario. Dus asina e ta. Awor aki mi bisa na radio nos a bini No, mi dan ta e comprende. espacio ku nos por No, hasi si loke bo kier san papia. PR, no? Bo siempre bo Sí, san PR, un sí. pamflet of un flyer. Sí, nos tin flyer, nos Sí. tin pamflet, pero awor aki e team a bira mas grandi tambe kaminda nos por sostené e aktividatnan mas mihó. Pasobra Ok. kon ku bai bin bo mester di tin un hende na e sentro di bario na bisa e momentunan ke ta habri. Nos tin ya tres sentro di bario ku ta aktivo, pero nos ta usa kuater sentro di bario, anto e ta importante ku tin un hende tòg di akseso ku tei Pa bo tambe por wak bo ta van op pa bo por scucha. So tin ora boluntarionan ta yuda cual ta hopi bon pero tin ora cu un profesional t'ey e ta bira tambe ah mi por nota esaki nos ta haci nota dje esaki cu nos sa cu nos organisa esaki por a di un otro manera. Ok. Dus. Ban cu e grandinan. Ta un gru te e ba ba caba riba e pida di grupo Si, enfoke si, ka? si. Ok. Ban cu e grandinan. Ki tipo nan? Wel, awor aki pa ku nos tin shinchi son hende grandi ta bin Den tur tur e siman. den tur e Di tur si, Tur tur di bario. Dus djamars nos ta na Buana i nan nos tin un mix diferente hende di bario ta bini. Djarason tambe nos tin un mix diferente hende, enton Rincon nos tin tambe. Ok. Na Rincon ta e grupo di mas grandi ku nos tin di hende grandinan ku ta bini tur siman e aktividat. Kiko tin? Por ehèmpel awe nos ta tin polis di bario bin serka nan. Polis di bario ta splika ke trabou di polis di bario ta paso ora bo wak tur informashon wak ta bai riba Facebook. Ja, Anto e ta one to one. E ta one to one. Anto awor ke nos ta purba hasi ke men loke bo ta sinta haña na kas por ehempel bo ta haña wak den sent di bario bo ta haña informashon ku bo ta eduká bo mes. Ok. Anto e aktividatnan ta basá riba nan nesesidat. Es loke nan ku nan ta deseá nos ta wak kiko nos por Bo a komprendé. nos ta hasié. Nos tin desaroyonan nobo nos ta purba hasi èskursienan ku nan. Bai ku nan por ehempel na bai brandweer. Oh, dan ta bisa nunka nan a yega bay brandweer. Tur e aña nan dus nos ta purba ku tur loke e desaroyo na Boneiru ku tin Pa nan pafó. partisipa den dje. Juist. Esei nos ta hasiendo kaba tres aña largu. I bo ta evitá e ora ku e grandi ta keda isolá tambe na kas. Su mente ta kontinuamente den Korekto, den training. korekto. Pa nan keda vital, pa nan keda bay. Boso ta ofresé lo bisa kòntròl médiko tambe si ta si e deseo ta ei? Sí, awor ku nos ta kuminsá tambe ku POH, e POH nan ta bay bini. Si ta kuminsá na òktober, nos ta drenta un kombenio ku nan ku nan ta bai bini na e tres dianan ku nos tin pa chèk foral e parti di su preshon, suku keseinan pa asina tambe motivá ku un por tantu tur ora mester bai tene bo dòkter di kas pero si no bo bin POH tambe nan ta registrá esei kaminda otronan despues nos ta ampli'é mas tantu ku awe nos tin den sentro di bario kaminda bo por bin chèk tambe bo preshon tur esei den sentro di bario. Aktividat físiko. Patrina nan tin move bo tambe? Tambe nos tin in de bon, In de nos bon, ta hopi si. bon ku in de bon, kada Mami santa na- siman, si, nan ta bini, nos tin olimpiada tambe, dus nos ta hopi aktivo, pero no, no e manera nos ta bisa, nos ta un plamia asina pasobra dor ku nos no tin e fasilidat di transporte, osea Mas como es? transporte ta. Ke? E problema. Te voy a decir, e promé grito bo ta dal hoy. Sí, e promé grito ta trans. Tin un grito. E grito, dat is un grito di kurason. Sí, Ja, un cri de coeur. E grito tambe ta pasobra tin bia bo ta bisa transporte ta e problema, pero tin bia bo ke pa e famianan di e grandi tambe ta mas involucra. Ok. Pa si bo por hiba e grandi si ta na cas bo ta chisi bel e centro di bario laga e pasa un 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 momento ameno cu cu su cu su otro amistadesnan. Pero ora bo ta papia di transporte, ki mi tin ku mira? Mi tin ku mira un transporte públiko òf mi tin ku mira un transporte ku e sentro di bario ta ofresé, ofresé sosialmente? Ku mi a bisa djaluna ta dia di aktivo den Tera Kòrá, e ta pasa piki esnan ku ke, tur hende na nan kas trese. Esei mi tin ku mira komo transporte? Ya, e ta, nos tin e parti ei kaba ku akseso tin un bus chikitu. Nos tin esei kaba ku nos ta yuda fasilitá. Pero nos ta mira ku e bus, e bus ta hopi chikitu. Ok. Mester un tiki mas grandi. Mester un tiki mas grandi, pero e mas grandi tambe e orario ta pasa hopi liye. Dus tambe nan ta bisa, ok, nos ta kuminsá ocho or, pero ora bus pasa buska nos yega mitad di nuebe, por ta mester buska un rònchi mas yega nuebe or, anto te djus or nan ta bisa, e e, ora pasa bai laga nos. Dus ta purba, inderdat, pa Famia ta mas serka di nos grandinan pa nan mes por trese nan i buska nan bek. Anto esei ta ideal. Maske nos ta mira e bus ta algu tambe hopi dushi pa nan pasobra bo ta pasa bo ta kei nos ta pasa den kaya bo a wak oh masha dia nos a mira esaki dus bo ta mira esei tambe ta. Babi su kos bon awor e ku bosan ta purba inventarisá kiko ta biba i nesesidat di kada bario, kada hende, kada grupo. Kiko ta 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 remarkabel si ke bieunan, grandinan, no mi papia di bieu, di grandinan ku nan ta bisa, abo a bisa bo awor un di e pidanan ta isolashon, sinti nan so, pero kiko mas bosan ta sinti ku grandi ta bisa, ey. a laga nos un banda, nos no ta partisipá aktivo mas den nos komunidat. Ta manera ku nos a kaba trena pone nos un banda. Ami ta borotá na radio Loke, loke, sí. Loke ku mi ta mira tòg ku nos ta hopi serka di nan, dus tur siman bo ta topa nan, e parti di famia, esei atrobe nan ta sinti falta di dje tòg, ku nan ta mas inbolukrá ku nan. Manera bo ta bisa baha bai laga, partisipá. Nos a organisá un biaha sèlf un manera un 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 workshop arte, hasi laga nan hasi nan mes traha nan artenan ku famia por bin. Tambe bo ta mira nan ta minimal ta bini. Pero tin famia ku ta hopi interesá, pero esei nan ta bisa ku nan ta sinti falta di dje. Anto tambe hopi bia e informashon manera nan ta haña aserka nos, pasobra nan ta bisa na kas sintá tur kos riba tur kos ta bira digital, e ta hopi vervelu. Esei tambe bo ta mira, si. Si esei ta un punto ku, por ehempel ku online banking. Tur sorto kos ta online. Tur kos ku ta online nan tin hopi moeite kuné. Nos ta purba te kaminda ku nos por, pero mi ta bisa ta bon pa tene kuenta ku esaki tambe. Ku nos a E kòrda proseso tur a bai muchu si, kura laga nan. si. Korekto, si. El bai hopi lihe, Si. vooral e kos di elektróniko ei. Ya, esei ta e kosnan ku nan ta bisa mas tantu ku nan ta sinti falta. Seka nos, ya tur loke ku nos bisa ku e nesesidat nan ta papia, nos ta kristalis'é si. Ok. Fuera di bosan, bosan ta hacié otro facilidadnan den bario, nan ta sinti falta di otro facilidad. Mi ta duna un ehempel, awor ki ta hopi na moda, no traha cas so, pero traha leefbare woonwijk, cu tin mester mas provision. Sa, un tienda chikitu, un dokter. Nan ta sinti cu nan tin bai mucho leu pa haña e servicionan ei? Bosan ta sinti? Ya no. Rincon mi sa ta grita cu su banco nan a kita su postkantoor nan a kita. Si, si, cerca den playa e no ta dje, dje, Dje fuerte. No, dje fuerte ei no. Dus dan e toch dan e servicio nan ta basta alcansabel nan. Si, si. I tin e servicio nan a bini nan barrio mes Tambe, tambe. tambe. Anto tambe tin e par di transport cu por ehempel di ZW groep cu tambe ta hiba nan, ta yuda. Dus esey tambe tin, vooral na parti playa. Ok. Anto ora ki ora bo sa bisa ta tur e sinku barionan bo san ta aktivo den dje? Es Tera Kòrá, Nikiboko, Antriol, Nort Saliña, Rincon? Nos ta aktivo Tera Kòrá, Ambuana, Nikiboko, Nort Saliña, un tiki ménos pa motibu ku esei di bario nos tin ku bai pa e ta riba plan pa renobá, anto nos a hasi hopi uso di Rincon tambe. Antriol no? Antriol nos ta bai kuminsá kese oki. Ah, Antriol ainda no? Si. Ok. E otro grupo di enfoke ta esun bo di ku posiblemente no tin akohida di skol mèrdia, tòg? Sí, nos ta awor ki nos Ki ora boso ta kuminsá ku esei? Nos ta pensa pa kuminsá ku vanaf un or, un or di atardi òf mèrdia, anto pa sinku or dje tardi asina. Nos ta wak manera hóbennan ku ta kana bai bini den kaya, nos ta yama nan, anto nan por bini anto bin ku nan ideanan ku nan tin. Oke, grátis? Grátis, tur kos vanuit nos. Sí, no, ta bon pa bisa. E ta grátis. Pasobra ta esei nos ta duna, no? Esei ta nos parti, nos mester nos entrada. I kana drenta? Kana drenta. No bai piki nan, nan mes tin ku bini. Nan, nos por bai Pasobra seka bo ta nan. hasi invitashon. Sí, invitashon, pero nan por kana drenta. Sí, esei ta e intenshon, pa hasi e un manera ku ta kana drenta. Dus, si nos haña un grupo chikito, e grupo chikito a sigui plama e informashon, enton nan sa ku nan por kana drenta. Dus, por ehèmpel, ku ta PlayStation nan ke hunga, nos tin televishon. Te mi kere Oké, bai. Bo sa bini. tin un sierto Structura, bisa mi ta duna ehempel, un or hasi bo les prome, despues dos or liber pa hunga, bisa. Como Ya, esei ta e intencion nos tin cuminsa. Dus ora ki e siman aki nos tin dos jongerenwerker ku cuminsa. Dus ora ki nan ta ku hopi entusiasmo ta prepara hopi cos. Dus e idea ta inderdaad manera Nochi ta bisa e ke parti por hasi bo tarea, despues tarea ban hasi cosnan creativo. Correcto. Desaroyá tur su talentonan ke por mas libertad. Sí, esei ta intencion. Esei, no, lógico, mi ta comprendé ku ta un plan ku boso tin, pero ta bunito pa nan kuminsá komprondé, weet je, den di tres grupo di ta e hóben adulto, no? Sí. Esun ku ta hunga vòlibòl. Vòlibòl, anto esei kaba ya in de bond a kuminsá ku tambe tènis. Oké. Gratis na esei di barionan, dus esei nos ta bezig traha ku in de bond, pa traha ku e federashonnan, anto e federashonnan ora ta bin ofresé nan servisio den esei di bario. Oké. I anto anochi den mayornan. Anochi den mayornan manera si tin charla, workshop, praatgroep, anto den mayornan por tei. Por nan por tei. Ke mi usa ke hasi e bario ei move. Move, anto hasta ku spreekurennan. Dus por ehempel ku si nos wende mes akseso akseso nos mes tin loket aksesibel ku ta un bia pa luna den un sent di bario, dus bo no mester bai playa pero bo ta bai den bo sent di bario anto einan tambe bo ta hasi Oke, hopi bunito. Ki bo san ta hiba ya den e loket? Schuldenproblematiek ta un? Esei ta uno sigur. Si. Pero tambe bo por traha sita pa begeleiding of pa bo por, si bo ke informashon of bo ke gewoon konseho di algu ku ta riba e tereno di sosial, tambe bo por bini p'esei. E supostamente tin un programa mi ta hasi, mi ta hasi kada siman aki, so di di debe pero kon bai om ku bo sèn, wak bo sèn. Si, wak bo sèn tambe nos ta bai, nos a hasi el e aña pasá. Vanuit e Centro di Bario nos ta tin diferente sesion, diferente curso, kende mas cu doshen persona a participa. E aña aki nos ta bolbe cuminsa cu Wak Bo Sen, caminda nos ke siña e ciudadanonan con pa deal cu placa. Dus mas tanto educacion financiero cu djis traha un budget. Pa splica bo dicon si Den kiko si bo tin ku gasta bo sèn kiko no, anto kon pa prepará pa gastunan ku ya ta sali from nowhere. M'a komprendé. Ma mi lesa tambe sa ku ta kabe usa lo ta tin un feria ser konsiente ku bo koriente. Dus ku nan ta un sorte mi sa ku m'a usa e palabra bon pero e tin di aber Kon bo ta atendé ku bo korientenan na kas pa bo dominé bo? No, esei bo laga e lus sendé, etsetera. Esei ta di bo san tambe ta sali? Di ker esei ta kampaña di OLB. Ah, ta di OLB, oke. Ta di bo san. No, ta di nos. OLB. Oke, ta di bo san ta sali. No. Bon, kon awor e pregunta, a mi ta mester semper ta sek seis miyon. Hopi esfuerso di aki banda, kon e responsa? Bo a bisa awor di hende grandi tabata grandi. Sí. Awor ki nos ta wak, nos tin grupo di hóbennan ku nos tin kontakto ku nan. E no ta dje grandi ainda, pa motibu di mi a splika ku ta awor nos nos haña e jongerenwerkernan. Dus awor nos a bai aktivá, bo ta bai, nos ta bai ta mas visibel tambe. Pasobra awor aki bo tin ègt e lidernan tambe ku por sigui ku e parti di e hóbennan. Tin e proyekto mi ta bon, mas di por splika mas esei ku tambe ya nos a kuminsá ku esei, paso nos ta kuminsá tur kosnan chikitu pa nos bai grandi. Esei nos ta hasi. Anto ya ora bo sa ku bo ta bai e bon tambe. Si, e ta e fundeshi Si, fuerte. juist. E ta bira mas duradero. Si. Ok. Bo ta bai splika di. Mi proyekto Mi ta Bon Si, e di proyekto Mi hóbennan. ta Bon ta un proyekto di dirigí na pa hóbennan riba diestres aña. Anto e ta enfoká e palabra bon ta un Un afkorting, abreviashon pa balorá, orguyoso i normal. Sí, nos ke pa e hóbennan sinti nan mes balorá, pa nan ta orguyoso di ken nan ta, anto pa nan ta konsiente ku nan ta normal. Dus nan no nan no falta nada spesífiko. Anto den e proyekto aki nos ke pa nan deskubrí ki ta nan talento. Dus nos ta laga nan tin bini Bin den kontakto ku diferente arte, por ta ta músika, deporte, anto asina nan ta siña kiko nan talento ta. Anto bo ke pa e hóben bira mas outosufisiente i naturalmente mas resiliente, pa e por sa kon pa tuma bon desishon. Anto eri bo ta purba e ora di aportá e ora na e kon ta form'é pa e bira un bon siudadano. Oké. Mehdi, tin un kos, un fenómeno ku nos tin ku ta preocupa, no preocupa den sentido negativo, pero nos mester ta alerta p'e, ta loke nos ta bisa den un palabra, integracion ta un hecho cu Boneiru a crece na poblacion, ta un hecho cu nos tin ke 72 raza, cultura, ta un hecho cu ainda nos tin poco problema cu inclusividad, tin seramente hende exclui hende afo, pa X motibo. Tur e pidi tambe ta forma parti di bosan filosofia pa den e resilencia, den e ta un rol, bosan ta bosan ta pone enfasis riba dje. Si, nos tin cu nos nos supues suppose ya automaticamente nos ta kita e barera cu nos no ta exclui niun hende. Bueno, logico, si mi ta Niun hende comprende. nos no ta exclui, tur hende ta bon bini. Pero naturalmente bo tin ku tene kuenta kiko e diferenshanan ta di kultura pa bo por Handle. pa bo deal kuné. Sí, si no e no ta bai. Sí. Pero nos no ta ekskluí niun hende, tur hende ta bon bini. Sí. No, no bo sa mes no, pero mi den e programa tambe bo sa ta, p'esei mi ke men, no? Sí, Mi nos sa ta. ku bo sa ta ekskluí, esei ta sin mas. Pero den, bo sa bo ta tin praatgroep, bo tin otro, pa hendenan komprondé te ta un komunidat nos ta. E ta un komunidat tin ku konstruí su mes. Sí, e parti di e laga nos yama e sociale cohesie. E ta e palabra. Esei nos a ripará bèrdat ku ántes bo ta tin ègt e barionan tabata Hopi uní. Hopi uní. Bo bisiña, bo falta un bida pan mainta, bisiña sòru p'esei. Dus nunka no tin nesesidat pasobra Nan bo tin ki suku want'é te bayan pa. Exactamente. Nos ta nos ta take care pa otro i esei nos a ripará ku hopi hende a bira riba nan mes. Nan ta Individual. hopi isolá, anto esei ta un dje motibu tambe pa e aktividat di grandinan pa bo kita esei, pero. Den futuro nos tin bai traha konsientemente tambe kon bo ta trese e diferente gruponan huntu. Korekto. I e ta un reto. E ta, no, lógiko, lógiko. I anto natural manera bo ta bisa fortifiká e relashonnan den bario, den kaya pa kuminsá, bisiña ku bisiña, i bai henter e bario. Pero e ta un, e ta un algu tòg ku mester paga tinu riba dje pasobra si no e ta sali firmá. Sí, korekto. Oke. Kiko ta bosan ta haña di bario mes ku nan ta sinti komo nesesidat? Ba nos mester hende grandi awor ei, bosan tin un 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 hasi un sondeo, bo a bisa den kuminsamentu un di aspektonan ta ku bosan ta atendé tambe ta violensia doméstiko, violensia ku mucha grandi, no importá kua, violensia violensia. Kon e situashon ei ta? Awor aki e. Tambe ta den bario. Sí, tambe ta den bario. E ta e ta no por bisa alarmante pero nos tin nos tin nos preocupacionnan si y a base di esey por ehempel tin den e luna cu ta bin aki tin un conferencia cu ta papia di e e e safe e e e Siguridad? siguridad di sexual of cu tin uitbuiting di Ah, explotacion si. explotacion di muchanan di esaki dus e ta e ta topiconan cu bo ke trece dilanti Bou di profeshonalnan pa nan bira mas konsiente kiko ta pasando riba Boneiru, anto kiko ta e akshon ku kada kada organisashon tin ku tuma pa por yuda esaki. Nos ke laga nos bisa hasi e pueblo mas konsiente di e abuso ku ta pasando, sea ta abuso den kas, Abuso di mucha, abuso di hende grandi, nos ke kuminsá konsientisá anto p'e nan kuminsá tuma akshon pa kon ta protehá otro. So e ta hopi importante si bo ripará algu ta pasando den kas di bo bisiña òf ku bo a tende di algu pa bo por ta atento i raportá esaki, si no e ta bira algu mas pió. Dus Entrante e aña aki nan a introdusí e beschermingscode ku tambe ta papia di esaki, tin pasonan ku bo tin ku tuma pa yuda protehá otro. Anto netamente den nos advies en meldpunt e guia mi bo tin ku yama e ora pa si bo a mira algu òf bo ke puntra algu òf bo no ta bo no sa sigur kiko e ta kai bo e abuso di grandi òf abuso di mucha, anto bo ke puntra pa nan duna bo konseho kiko bo tin ku hasi òf Kiko bo por hasi? Esei tambe ta algu ku nos ta promové i nos tin ku bira mas agresivo den komuniká pa hendenan por ta alerta di esaki. Bo sa, ok, e hopi importante. Dikon bo a puntr'é? Pasobra kos ta sosodé riba nos isla, nos konosé nos kultura bon. Pero asina bo hasié ofisial tur e ta lanta resistí. Nos sa ku sierto kos ta pasa, pero asina ku bo pone lus riba dje, no, e ta bira manera un tabú. No mishi ku ne, ta juist bo tin ku surpasá esei pa nan kita e. Korekto. I e ta tuma su tempu. Lógiko. So e ta un proseso, e ta un kambio di mentalidat, e ta hende tin ku siña ku tin mas kos. Dus e ta tuma su tempu, anto esei nos ta hopi konsiente di dje. Juist, esei esei ta hopi importante pa hasié, pa pa tòg pa duna e parti ei. E hóbennan, vooral ta bosan parti ku bosan ta e grandinan, kon bosan ta purba pa nan komprondé ku nan tambe ta parti di un bario pa yuda edifiká e bario ei, ku nan tambe ta e piedranan pa yuda edifiká e bario. A mi ta gusta usa e palabra piedra pasobra bo ta artista, bo sa kon ta traha un piesa riba dje. Wèl, Pa nan ta nos bisa parti di esaki ta atrobe bo ta wak e nesesidat. Ta mesun kos ku grandinan. Semper ta bon pa bo wak loke van de behoefte nan nesesidat. Si loke nan nesesidat anto nan bo ta wak ki bo por hasi realístiko. Pero loke bo ta mira tambe ku nan tin hopi nesesidat di kosnan kon pa prevení. Pasobra hopi bia ora nan yega serka nos ya e kos a pasa kaba. Anto mi ta bisa hopi bia e kos a pasa pero no pasa un bia mas tòg bo por prevení algu. Òf bo ta bisa ku hey akinan mester di mas atencion. Manera loke cu nos ta mira awor aki, por ehempel den un bario nos ta mira cu for ayer of e siman aki dos caso toevallig ta e relacion entre mayor y yu. Con pa comunica. So hopi bia nos ta lubida cu un yu ta bira grandi, e puberteit. Anto un yu mes no sa kico ta pasando cu e mes, te por por splica su mayor, anto e mayor realmente ta kere cu ta e mesun yu ke tin Di di cuatro aña pasa. Anto bo caba grupo ocho. Ta un cambio caba pa bo, bo ta den puberteit ta un mas cambio pa bo, ok, mayor ta bisa algo tambe ta un cambio pa bo, dus einan nos tin cu bay atrobe pa corda cu hey puberteit, E guia t'ey. si e guia t'ey, dus einan bo ta mira hopi bia, mi mama ta comprende mi. Dikon abo si ta komprendé? Pero ta atrobe dor ku no sa ke puberteit ei, anto bo sa tempu ta bai asina lia ku bo ta para ketu na esei. Dus ora nos ta chèk kiko esei ta, anto chèk esei ku e mayor tambe ku tambe ta bisa bo sa mi ta ripará bo sa mi ta djis bisa mi yu un ko chikitu kla pa evitá mi ta djis kana bes sinta pafó pa evitá ku tin pleitu. Pero ta kon e relashon entre mayor i yu esei nos ta mira ku tin e nesesidat di dje si bo papia mas tantu kon pa komuniká ku otro. Ma ya bo bisa bosan ta purba di tin un sinkronisashon i koordinashon den tur e stakeholdersnan. Ta un echo, ayer mi ta tin gezaghebber aki ta un echo ku tin preokupashon pa kriminalidat bou di hubentut. Un dje stakeholdersnan ta Ministerio Públiko, e ta represivo. Ku e nochi sera, nochi a hasi malu. Bosan ta mas preventivo, evitá ku nochi ta hasi e malu. Tin relashon ei tambe riba den bosan trabou pa bosan tene kuenta ku den ora bosan ta organisá bosan aktividatnan? Sí, nos ta purba den tur aktividat traha ku e otro organisashonnan riba e tereno. Dus bo ta mira ku kada bia, eigentlik den na Boneiru chikito aki bo no por logra nada si bo no tin un bon koperashon entre organisashonnan. Anto kada ken ta kue su ròl pa bo por pa bo por hasiel. Bon. Anto den e e kuadro ei, awor aki mes mi ta kere boy guia di gezag mes, tin diferente organisashon ta traha huntu pa organisá parti preventivo mas mihó, bini ku komo ta bisa koe bini ku programanan ku ta yuda e hóbennan pa prevení ku nan ta kai den kriminalidat. Anto nos tin ku traha, nos responsabilidat ta traha mas n'e parti dilanti. Anto p'e motibu ei tambe nos a nos tin dos jongerenwerker ku a kuminsá ku tin ku ta mas proaktivo den involukrá hóbennan den aktividatnan positivo i guia nan den e parti kon pa bo desaroyá bo mes. Dus dus protehá bo mes tambe kontra di ya mi ta kere approachnan di hendenan djafó ku ku ke motivá bo òf influenshá bo negativo kon pa ta hasi nan konsiente pa nan tuma desishonnan korekto. Esei ta e parti, e parti ku bo ke logra den e parti dilanti. Anto esei no so pa hasié nos so, nos ta hasiel den koperashon ku diferente otro organisashon manera MAC, EOZ, Jong Bonaire. Dus nos ta keda buska. E nan mi ta, mi ke pone un pida seka, puntra un pida seka, e relashon ku skol, anto relashon ku organisashon di iglesia. Pakiko skol? Pasobra aya aya ta sosodé mitar di dia ta ta sosodé na skol. Iglesia mi ta tresé pasobra honesto dor di asina tantu iglesia sigur mi tambe ta kreando konfushon. Ku no tin un liña ya nos tur stima Dios pero tur hende ta stima ke stima Dios na su manera anto bo ta tende ku Dios bia nan ta nan ta brua. Boso tin relashon ku pasobra e edukashon spiritual tambe ta un ròl. Den hende su komportashon. Kon e ta siña norma ku balornan? Esei no dje tantu ei, pero nan ta hasi uso di esei di barionan si. Esei si. Dus riba e parti ei si nos tin kontakto. No ku mi ta akusá nada, pero norma ku balornan ta edukashon spiritual. Nos tin kontakto di esei, anto pa e tema norma i balor nos ta bai hasi algu, nos ta bai hasi un debate kaminda nos tin nos mucha yòngnan ku nos hende grandinan, kaminda nos ta bai para ketu un ratu na e norma ku balornan. Anto, pa bo wak e ora ta unda e kos ta diferente, kiko nos por hasi, anto asina tambe nos haña mas informashon kon nos tambe por yuda eduká e e pueblo tambe mas tantu. Dus esei. Ok, promé ku nos bai na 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 ku ke yama, mi sa ku nos a kubri tur área ku nos a kuminsá papia, si no laga nos hasié pa nos tin tur área kubrí, pa bosan bishita tabata fruktífero. Ami ta mi ta mi ta sigui puntra pa Sí, no, mi ta kere un porta ku nos a menshoná pero. Nos no bai den dje muchu Ferd. Sí, tabata algu ku nochi papia over di komo ta purba di reforsá e bario a base di loke nan mes ke. Por ehèmpel, bario Tera Kòrá ta hopi enfoká riba plantashon i ta hopi interesá den kon pa hasi esaki den bario. Rebibé bèk. Eksakto. Anto base di esei Tin un proyecto cu LVV esun di duna informacion. Over di, ya? Duna informacion na plantacion enzovoort pa bo por yuda e bario yega caminda e ke yega cu mira cu nan lo tin un greenhouse por ehempel nos den di bario cu esey bo ta usa como e modelo como bo por planta na bo mes cas. A comprende. Esey ta un parti cu bo ta usa tambe pa yuda combati pobresa den barionan. Y e parti di Sheidra mencione si cu nos lo ke duna sesionnan informativo. na adultonan, e por ta hobennan tambe, anto tambe ta parti di yuda kombatí pobresa, pasobra tin bia Tin a base di falta di konosementu ta pone ku bo ta den un sierto situashon. Sa bèrdat. Anto mas konosementu bo tin, mihó bo por yuda bo mes, anto bo por yuda otronan tambe. Dus esei ta un parti hopi importante. Eso bo ta bisa outosufisiensia pa bo mes. Eksakto. Ya, dus bo ta bira resiliente, en bèrdat nada ta stroba bo hoor. Korekto. Bo tin nada, bo ta bai traha pasobra bo sa ku bo ya, bo komprende. Korekto, si. Un dje fenomenonan tambe ku den bario ta hopi laga mi bisa asina, muchanan adulto ku ta kana lòs. Mi a mende nos idioma sinta bay palu. Con nos ta con nos ta handle cu nan den bario? Bo santo. Ya, con nos ta handle cu nan den bario? Ya, bo ta mira nan sinta los inderdaad, pero tapoco nos bisa hobennan masha trankil. Si, si, logico. Osea, si, es net esnan sinta asina, ta net esnan cu bo sa precies ki nan ta haci, kico nan no ta haci. Mane hobennan asina ey, loke nos ke haci cu nan ta trek nan mas tanto pa esnan di bario cu nan lo bira, nos bisa, Nan yama ervaringsdeskundig pa splika e hobennan manera kiko si i kiko no. Anto eri nos por kria lidernan tambe pa den e bario. Dus esei ta e intenshon. Pa nan por skucha tambe, ok, ora mi ta boi palu sinta kiko tur ta pasa. Por ta gainan ku a pasa den hopi kos ku ta bisa nan no ke pa otronan pasa den. Anto ku nan ta bin papia ku e hobennan ku kende bo ta guia e hobennan, ey, riba e kaminda aki ta un tiki mas mihó. Si, es berdad. I bo no ta ekskluí nan pasobra mas bo ekskluí nan, Mas peligroso e situacion ta bira pasobra nan ta sinti nan stima mas. Ok. Keme nan tambe bo san ta pone Nan atencion. tambe, anto den Tera Kora tin hopi, nan mes ta yega semper, mi ta sinta den, mi ta sinta den senti bario Tera Kora, nan mes ta bin dia dia esei nan ta bini, e shei ta konta nan ta bin wak mi drechi. Des ora nan bin wak mi drechi, mi ta bisa nan bèrdat, e mucha hòmbernan aki tambe mester di nan atencion. Dor mi bai pafó mi tambe tin sinta pafó ku nan tin ora pa wak. Kiko tin? Pasobra mi tambe ke ta sinta ei den oba e kas, mi sa ki ta pasando. No komo leu. Entonces asina bo santo, asina nos ta bay purba tambe ku nan, huntu ku e hobennan, asina pa nan ta bira e lidernan. Ok. Ok. Hopi, hopi bunita. Un dje puntonan tambe ku tabata hopi bia bo ta tende den nos edukashon, ku nos a pèrdè ta e kòntròl sosial. Des ku un padrino, bisiña, mester ta wak yuda yuda eduká òf ko-eduká, ku awor ke ta tiki mas difísil pasobra mama ta sali bisa no mishi nan ta bisa mi yunan etsetera. Kon e e ta un kos ku mi mi loke mi a kai bis'é mi ta eksagerá òf e ta asina? Of tur dos banda? E ta tur dos banda, e ta tur dos banda, e ta tur dos banda. Tin e asina inderdaad, tin ya bo ta purba, bo ta purba. Dus nos tin e opbouwwerker nan ta bai den bario ku ta purba hopi bia ku bisiña ku bisiña ban papia pa nos yega un kaminda. Anto asina hopi bia nos tin e polis di bario ku tambe ta e ora ei pa splika nan ku hey shona e kos no tin ku bai asina leu. Dus e ta splika nan kon bisiña tambe por riba. So hopi bia ta motibu di un kachó tambe no. Sí, sí, kiko ta sí, sí. Anto ora bo ta papia ku nan pa splika nan. Anto esei nos ta bisa ku manera mai ta bisa nos mester bai yega na e parti di hasi hende mas konsiente i kòrda kon nos tabata ta ántes. Bisiña ku bisiña mester por ta bon ku otro. Pasobra ora ku pasa esun esun mester por tei e yu etcetera. E por si un kalpòli pa pasa mi dole ku Juist. Anto esei tambe ta algu ku nos ta purba. Anto ku tempu nos ta bai organisá e nochi nan di informashon inderdat pa splika mes bisiña. Anto esei di bira tópiko kon nos por papia ku Hopi bunita. Dus e bosan ta bosan ta anto esei tambe ta e punto básiko mi mester pèrdè. Bosan punto di salida ta kultura boneriano. Norma balor ay mi boneriano anto mi ke exclui no hende pero ta loke nos a haci e Boneiru fuerte antes nos a ke pa bin bek. Si. Si. No no den sistema nostalgico No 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 e tabata funciona dus. Si correcto si e funcionalmente. Anto e boneriano ta hopi resiliente pero un caminda un ko. A bay robes. Deci bo sa ke restablece bek. E tabata funciona, tabata funciona bon segun ami. Si, no, no, mi ta mi ta eens ku bo, pero kisas dor ku e komunidat ta chiki awe e komunidat Awe e komunidat el a grandi, krese bai el a si krese hopi lihe bai laga nos forsa nos mes. Korekto. Si, si, anto esei ta duna mas peso. Konta ku bo sa personal pa bisa ora ei bo ta kontento ku tin mas hende pa yuda. Si. Dus e pide ta kanando bon tambe pasobra we kunnen we kunnen veel willen, porque hopi kos nos sinti. Exactly. Sí, no, nos a nos a logra awor aki pa haña un par di trahadó nobo bon ku nos ta kere nos por zet en vooral den parti di bario esei no ta nifiká ku tur vakatura ta yen ayi nos ta buskando algun persona pero awor aki pa kuminsá den bario anto mi ta bisa kuminsá pasobra bo tin ku kuminsá un kaminda Anto pa wak kon e ta desaroyá pa wak si bo tin mester di mas si òf no. Dus awor ke tim ku nos tin ta basta fuerte, dus mi ta kere nos por kuminsá bon, anto sigui monitor kon e desaroyo ta bai ta. Ok. E trahadónan sosial, mi nan trahadó sosial bou di un kapa natural tin diferente disiplina. Lokal, unu, tin kurso, tin kurso pa pa atraé forma trahadónan sosial nobo na Boneiru. Hopi kos no tin manera nos ke na Boneiru, ke men tin bia nos ta purba inventarisá bou di trahadónan kiko ta e konosementu ku nan tin mester, anto nos mes tin ku organis'é. Den sentido ku si bo ta bai buska un hende djafó òf si tin un hende lokal, bo mes tin ku organisá e training. Pero no ku tin kursonan mi ta bisa e a tin dos tres kurso bai e nada, pero nos mes tin ku organisá a base di nesesidat ku nos ta mira. Manera lofo, un tin un tin espesial pa pa sociaal werks? No, ainda no. Ku no tin, bo komo di. No, riba e nivel hbo no No tin. Mbo si un tiki? Mbo tin algu. Tin algu, ok. Pero pero nos tin hende lokal tambe ku ta bai studiando awor ku boso nan sa òf ku tin ku bini bèk ainda. Entonces tambe ta un futuro pa wak. Sa tur ta yong natural ainda pero lo yega Tin algun lokal ku ta studiando si, korekto. Anto esei tambe ta algu ku nos ta purba di ofresé nan, por ehèmpel stage plekken di manera ku nan por bin bèk bin bin traha huntu ku nos, gusta e trabou anto disidí di bin bèk tambe ora nan kaba studia. Finalmente bo sa struktura di organisashon bo sa no ta traha pa OLB, bo sa ta traha pa un fundashon, no? Korekto. Nos ta un fundashon riba nos kurpa ku nos mes Raad van Toezicht, anto nos tin un zorgcontract ku OLB. A zorgcontract? Pa hasi e parti di e uitvoering. Anto jaarlijks of boso e ta mas largu? Te hende ta jaarlijks, si. En ta kria onzekerheid den boso trabou? Mi ta. No ta boso a disidí natural, pero ta gewoon mi ta sinti. Nos ta den hopi bon kontakto di relashon ku ku OLB. Nos ta traha ku Direktorado Samenleving en Zorg. Dus e kontakto ta Bon. ta bon. E verordening ta butá ku ta jaarlijks bo tin e supsidie. Dus ta mará na e tipo di verordening ku tin ku nan ke kambia, pero E kontakto di relashon di trabou ta bon i loke nos ta hasi ta un tarea ku OLB ta responsabel p'e. Esaki si. Anto huntu Ta mester ku ta kai bo zorg kontra Si, huntu ku kuné nos ta ègt. Ke men e relashon ta bon si. Ke men e preokupashon no tin mester t'ei en prinsipio. No. Si bo sa si bo sa trabou bon. Korekto. Anto base di esei bo ta bo ta komprondé kiko mas nan ke, kiko nan ke diferente. Anto base di esei bo ta keda den kontakto ku otro. Oke. Dus esei ta nifiká ku nos a kubri e bario e pida ku bosan tin ki hopi bon. Bosan ta tin algu algu mas ku bosan keda trese? Ya, mas tantu ku pa djis kòrda ku fei promé di sèptèmber nos ta kuminsá ku e bario kafé. Dus ku nos a amplia esaki ku. Tur tre tur e sinkunan? Tur e kuaternan? Si Tera Kòrá, Nikiboko, Ambuana, Rincon. Kuater, si. Kuater, si. Nos a kuminsá kuné, dus ku djaluna, dus tur djaluna di ocho or pa djes or Na tera kòrá ku Nikiboko, nan por bini. Anto di mes e ora ei, e djamars nan ta na Ambuana, djarason ta Nikiboko, djaweps ta Rincon, anto riba djabièrnè nos tin tantu Ambuana parti mainta, anto Rincon parti atardi. Tur ta kafé? Ah, kafé. Ah, ok. Bario kafé. Pero ora esun djaluna tera kòrá, ki tin djamars den tera kòrá? Tin e kafé mas? No tin, no, ainda, ainda, ainda no tin. Tera kòrá ta djaluna so? Sí, djaluna so. Ah, tin un bario ku ta dos dia ei. Sí, tin Ambuana ta dos dia, anto nos tin Rincon. tambe Rincon tambe dos Ta dia. dos dia. Sí. Anto na Rincon unda bo sa ta tin? Boso Na bisa Rincon nos tin, Cocari? nos bisa, no. Nos na Cocari ta net bou di e perieel ku tin, ke di nan, web. Nos tin un kantoor chikito i nan nos tin akseso chikito den Ah, Rincon. ok, Anto ok. e nanan por bini, Ta sí. tene nan, ok, Sí. hopi bon. Anto, dje promé sèptèmber ta kuminsá? Promé sèptèmber, sí. Djaluna? Tur dja, sí, djaluna. Promé sèptèmber. Tur dia, tur, tur luna, tur, sorry, tur siman, ocho or pa dje dos or. Sí. E grupo Enfoke? Ta nos grandinan te So? ainda, sí. Te ainda. Anto, awor ta bin e pregunta. Aha. Kon bo ta definí nos grandinan? Unda ta kuminsá? Alblief, kon? Kon bo ta definí nos grandinan? Ya, nos a pone gewoon sinkuenta plus. Nos a pone, anto mas tantu esnan ku ta na kas, bo ta na kas sintá ku bo tin e tempu por ta pa un otro motibu por traha, tin algun ku pa kualke motibu no ta traha nan por yega. Pues asina nos a hasi. Sinkuenta bai ariba. Si 45 tambe bo ta sinti bo bo bin bo ta bin yuda e ora, no? Entonces bo ta tur den ta welkom. Anto e bar café ta kiko ta e ki ta bai ta e aktividat? E aktividat Diskushí ta ku otro? ya nos por ya nos por diskutí, nos por kòmbersá ku otro, sosialisá, bin ku ideanan. Pa ku por kushiná huntu, dus tin diferente otro kosnan ku nos por hasi huntu. Dus asina Nan mes ta krea nan. Nan mes ta krea, nos ta si. Bosan ta support. Nos ta support. Bo dal un bon yambo. Bin ku mi yama. Ku mi yama, nos ta kòrt'é, nos ta limpi'é, bo ta kush'é na kas bin parti'é. Aktividatnan di e pasado ku bo tin na Irlanda. Sí. Bon, mi no, mi ntende hende, mi ta kere bosan awe bosan informashon ta limpi, bon, no tin hopi hende ku ta tin preokupashon. Si bosan no tin nada mas nos por bisa yama otro danki, den nan ta bisa danki pa bin, danki pa bai, pero tabata bosan, hasi bosan ultimo yamada. Mary, of abo ta hasi? Bon, nos ke invita laga nos bisa dor ku nos ta den desaroyo, nos ta hopi habrí tambe pa tin informashon òf haña konseho di siudadanonan ku ta mira kosnan den nan bario. Dus esei nos ta nos ta open p'e, nos ta habrí, nos ke pa esnan ku tin informashon òf ke kompartí algu nan por pasa idea whatever pasa serka Shahidra anto kompartí nan ku nos. Ok. Wanda Shahidra? Mi ke invitá tur hende yega sien di bario, di manera mi mai ta bisa bo tin un idea tresé pasobra ta pa e pueblo nos ta hasié, no ta hasié nos ke purba traha mas tantu huntu. Anto yo nos por logra mas tantu. Di mi parti mi ke mi ta balorá bosan enorme. Trabou di eduká, yuda eduká ta un trabou no fásil, e ta un trabou no gradisido tur ora, pero e bunita ta ku bo ta mira resultado si. I te dia bo ta bo lala bo delastu rosea, e mucha ku bo a yuda ei lo keda kòrda bo komo tanchi, komo meneer òf komo jefrou. Esei ta importante. Esei ta bo, laga mi bisa bo danki ku bo ta sinti. Forsa, sabiduria. I perseverancia. Masha danki. Tur cos bon. Sí. Shona, te ma, no, mañana no, te, ata, no, laga nos, nos, nos scoge e yamada. Nos, nos tin tiki tempo. Oyente bo ta na liña. Gracias, bo tin cu yama si. Oyente bo ta na liña. Aha, nochi. Alo. Alo. Sí, dal bai, papia bo. Sí, tene nochi. E ta un bon programa, ta locual cu mi tabata desea pi hopi tempo. Ok. Mi ta contento cu e dos damanan a bini pa bin yuda nos hubentud aki na Boneiru. Un cos cu mi ta keda puntra nan si no, caramba ta duel mi cu ta net den pito. Ya no, no sin tempo. No, pero nan mester lo bini otro mas No dia. sin tempo, no sin tempo, contra bo. No, si tin tempo si. Pasobra locual cu ta pasa tin masha hopi hubentud. Mi sa di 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 cuanto aña nan ta papia di dje cu nan ta yuda, pasobra tin masha hopi mucha homber yong cu ta cana bay bini ta pidiendo understand. No ta mi ta bisa, pero ta esnan ca bin prome cu ta dunando understand ta bisa cu e muchanan ta bini anto bra nan ta bisa cu nan no ke traha. Ato mi ta puntra no tin un luga pa cuminsa duna e muchanan un curso, sea di bankwerk, carpinté, algo, drechamento di auto. Sorti kosnan asina lo ta hopi bon. Mi ke men pa pasa so ta hopi tin. Mi ke pidi nan ku nan por a drenta e kaya ei pasobra ta masha hopi mucha homber tin i ku ta bira un monster riba Boneiru. Ok. Bon esei mi ta bisa. Mi ta keda kort bon mi ta skucha nan na radio. Danki Ibi, bon punto. Sí, e ta un bunito punto berdad. Nos no a mencion'é, nos ta bezig cu forma, e forma scol for e formacion pa adulto y netamente e hobennan inderdaad nos bisa cu tin onderstand cu caminda nos por haci forma den bo bario. Caminda e ora ey bo no mester por a bay, por ehempel, bay te forma, pero bo ta bin den senti bario enton caminda bo ta siña diferente habilidadnan. Anto e ora dor di siña habilidad bo por siña tambe wak kita cua fishi ta pas cu bo. Anto asina bo por siña. Pasobra hopi bia nos ta papia over bo tin ku bo tin un solisitasiepligt, pero hopi bia e abilidat bo no tine. Anto ora nos ke bai, dus esei ta e idea di e proyekto, kaminda nos ke bai traha riba e abilidatnan pa dje nos por yega bèrdat papia over di solisitut pa wak kita pas bèrdat huntu ku bo. Dus nos tin atenshon pa esaki. Otro siman nos a sinta ku forma pa nos por wak kon nos por hasi esaki tambe pa ku e bario. Riba forma bario ori. Juist. Esei ta e idea. Ok, hopi bunita. Bon. Ora sí, mi ta kere, e tabata un punto ku nos un mishi kuné, pero ta bon bèrdat. Tur kos bon bia mas i bon esta porta ta abrí ki ora ku bo sa mester. Danki. Shownan te djabièrnè ku Dios ke. Mañana nos tin ku kumpli ku e obligashon di bai enterá nos ruman. Ami ta bira nos ruman, ami ta, e ta yama mi ruman blanku, mi ta yama mi ruman pretu. Ya ta Mila Soliano nos ta iba, ultimo lugar di sosiego. Te mañana. Te djabièrnè ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti.